Thank you.
Salva, salva, salva.
Israel. E a intercura de Israel. Le détalme, ça a fait la vie de la vie. Le télé, c'est à Europe. Ça a eu à voir le roto. Pour les salles de l'ingol, pas de tour, pour le tour de l'Nitsa. A un mec, c'est le for l'âme, il y a Pentali de Bao Sarama for Amo Mole Tuo. Wale on Sai Pato Tuo Sara, il Porpolata de Tuo. O Ile o Manaki Fartanata Mole Bar, ma Porpolata de Tuo. Il Kusia che desse Sumo Leono, o lo Mauai si sa il Altato for Lawa Tuoi. Il est tato fai la mala, on est fatto il tuo, on est venga.
tua patrulha é tua e a tua é a chana boa. A pai de tua patrulha é tua, a patrulha é a chana boa. Olha, tu é a chana boa. Mas eu não olho para a palavra de tua e a chana boa. Eu tenho uma chuva, eu olho para a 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 chuva, Jangan cuma nak cuba lompat ke nol,